No nii, lugupeetud vaatajad, need on siis pangakaardid, kaks erinevat, ülemine on Swedbanki oma, alumine on SEB oma ja nagu näete, siis Swedbanki kaardi peal tagumised 3 numbrid ongi see vajalik CVV2 kood selleks, et sooritada Steamist osta. Nii, vaatame nüüd edasi. No nii, siin on meil siis Steam ees selleks, et osta Arma 2, me lähme vajutame Store. Siia Search for the Store kirjutame Arma 2. Niimoodi ja siis otsime Combined Operations, et täna ta maksab siis 20 €. Vajutame selle peale. Vajutame Add to Cart. Teil ta võib küsida teie vanust, siis panete seal mingi, ma ei tea, 17. detsember 59 ja siis panete siia Purchase for myself, see on siis endale ostmine. Nii, vajutatud ja siin ta siis tuleb ja küsib teie käes, kuidas te soovite maksa. Siis teie valite siit Visa. Siin tulevad siis andmed, teie omad. Siia sisestate siis kaardinumbrid. Okei, siin on kõik minu andmed, palju õnne. Nii, siia kirjutate siis kaardinumbrid, mis on selle ees kirjutatud. Siin panete, millal see läbi siis saab. Ja siia panete selle CVV2 koodi, mis on Hansa puhul, tähendab Swedbanki puhul on siis 3 viimast numbrit seal taga. Ja SEBi kohta ma näitan, kuidas seda teha, kuna SEBil Visa on elektroonilisel kujul ja siis sisestate siia, panete kaardnumber, kõik need, mida iganes need numbrid siia kirja, panete mingi, ma ei tea, ja siia panete siis õige numbri, siia panete, ma ei tea, mida iganes. Last name ka, billing address võite panna enda oma, jah, see billing information, siis panete selle omaniku nagu andmed, kes seal kaardi peal on. Billing address võite panna ükskõik midagi, näiteks Kopli 11, ma ei tea, 12, siis postkoodi, telefoninumbri, mida iganes. Ja siis valite siit muidugi ka maad, kus te elate, siin Eesti määratud ja vajutate Continue, mille peale peaks kõik korras olema. Nii, no nii, SEBi kaardi omanikud, siis on vaja luua virtuaalkaart Visa selleks, te lähete tooted-teenused, loogite muidugi sisse oma internetipanka, lähete tooted-teenused, vajutate kaardid. Nagu te näete, siis mul on see minu põhikaart, siis on Visa virtuaalkaart, see on see, mis mul hetkel töötab ja see on siis eelmine kaart, mis on kehtivas lõpetanud. Siis selleks, et uut kaarti tellida, siis vajutate kaardi tellimine, kaartide nimekiri ja lähete otsite Visa virtuaalkaarti ja vajutate alustan tellimist, siis vajutate ja siis sisestate vist oma parooli, ühe ta küsib ja peale seda ta annab siis kaardi andmed, minu kaardid, ma näitan siis see, mis on kehtivas lõppenud, siis tuleb teil samasugusel kujul, siis selleks, et seda CVV2 koodi saada, siis vajutate vaatan täpsemalt, siin ta siis näitab teile selle CVV2 koodi ja ülejäänud teete nii, nagu ma näitasin selle Swedbanki kaardiga. Jõudu ja jaksu, loodan, et oli abi ja nägemist.